Natingaro din na ti problem of the day nga napadayawan nga may basa at tanghal daw mga kasi nagapuki ni Hazel iti Sarat, Ilocos Norte. Ket kastoy man ti linaon ti surat ni Hazel. Dear Cousin. Agmay may sak idi iti balay mi iti dayta nga bigat. Naira na nga awan ni mama, awan med dagiti duwa nga adjek. Idi ta masangailik ni Reden nga kaayan ayat ko. Ngem diyak amo, diyak maawatan tirik na, maragsa ka na nga saan. Akaslada pa nagbuteng ko. Kadigdigos ko, kaday di nga gundaway kasin yung awan sir ko iti ospital, tanira na nga day off ko. May isa nga registered nurse nga agpapaay iti provincial hospital. Idinto tanire den ket adda negosyo na nga paglakwan iti karne ti manok. Oh. Apay nga kas kala mabutbuting kanya kita, Hazel. Wenno di mo ka di malagip nga nagtulagan tayo di kalman nga umay kapasyarin ita dito balayo. Kung ang amin Reden, anya? Kas makita awan ti kaduak dito balay. Oh, di lalo nga di ka mabuting. Taadda ako nga kaduam. Tapno saan ka gagmay-maysan? Ad-addan ti panagbuteng ko, idi tay bagana nga adda isunan nga kaduak. Ket duduwa kami laeng iti unig ti balay mi. Pinastrek ko nga rod ni Reden kasin yung kasla jakman mamati. Nga iti daytoy nga aldaw ket mapasamak ken ti saan kumaperumbe nga mapasamak. Tayo nasut nagtulagan mi. Nga dayta siguro ti paset ti biyag ko. Tapno italek ko na maminpinsan ti amin ko iti lalaki nga ipatpatig ko. Nabayag ngamin nga kidkidawen nan kasinyo nga ipaay ko ti amin ko kengkuana. Iti nasarok makatawen nga panag nga relasyon mi. Awan pa iti napasamak mi. Ngay may di tadandanin wenno madaman nga may laklakad ti papel na pinitisyon nga mi ni mama na nga mapan sa Hawaii. Nakakulkulit meten. Nasaan kay bagana nga sakbay ko mga mapan sa Hawaii ket ipaay kon tinabayagan kidkidawen na. Ngano man ni bagak nga tsak pay kayat. Amangan no ada mapasamak ta tabaybay anak to. Amangan no makapan kan don sa Hawaii malipatan nak to. Amangan no agbunga ti aramiden ta. Sa anak to panawan lipaten nak to. Saan to nga mapasamak dayta? Sang ka ibagana met kanyak kasinyo? Iso ngay manugutak idin nga sige ipaay kun ti amin ko. Tapat check nga ipatpateg ko unay isuna ken kastamit isuna ipatpateg nakmet unay. Kadi di dayta nga aldaw nga namnamahay ko mga rumwar kami ngem kasla saanen nga makauray pay ni Reden nga buta muna nga dakda kami laeng iti balay mi. Akasla awan meten ti panggep na nga rumwar kami. Nakasla iti mismo nga balay min ti pakasamakan ti kayat na nga mapasamak kada kami. Nga iti mismo unig ti siled ko ti pangipiayak ti amin ko kengkuana. Anya? Saan ta nga rumwarin? Saan latan aggastos tapay. Yan tangay ta awan med da mama makunam ken digiti addim. Dito itala ta balayon Tapno lo makapagbanding ta nga nasayaan. Agure kang rada. Mangisaganak ti merienda ta, Reden. Di malpas kami nga nagpalamiis iti indasar ko nga tinemplak nga juice kay ni Reden.
biglan nga imabay tinagtugawak kasinyong ket inarakop nak. Oh, ay, oh, Hazel. Di mo ko na nagbabawi kan. Nagtulagan ta dayto yen. Saan ka di? Uwi nangin. Saan ko mga dito'y balay mi? Si Kambis mo tinangibaga kanya itay nga. Maladaw nga gawin ni mamam. Ken patsem nga mabayag pa'y daading mo nga sumangpit dito'y balayo. Reden. Maawatan ka no hapi ang nervyos ka. Hazel. Anyaman ti mapasamak ka data ita. Ket ikarikeng ka saan ka nga baybayan. Taan niya ko mga mintirumpe nga mapasamak ako na Reden. Oh, come on, Hazel. Amom ti kahit kusawen. Nagwen kay di kalmanen. Amom nga, iti anyaman nga kanito, iti anyaman nga aldaw. Mapanak ton sa Tihaway. Di mo ka di kayat? Nga, babalunan na. Reden, ipatpatig ka unay-unay. Kinpacheck nga ipatpatig nak me. Kasi ko na kumanyaman ti mapasamak ka data, Hazel. Saan ka to nga baybayan? Saan to? Ang kasi na mabuti ngak meten, Reden. Amangan no anya. Mga no, saan ka nga agpanunot ti kasta? Mamati ka kumahisel. Kaya nagtalik ka kumakanya, pang-asim. Kinunana ket imirot pa'y ti panangarakop na kanya kasinyo. Nga ididamo ket aggula-gulak pa'y laeng, mabutbuteng ak pa'y laeng. Nga may di agangay kasinyong ket binales kunday tang arakop ni Reden kanyat. Ket napuutak laengen nga naglanangen dagiti bibig mi. Agin innagek kamin ken ni Reden. Nakasladyak na pupuutan nga adda kamin ken ni Reden iti uneg ti siled ko kasinyo. Idi sakbay nga mamin pinsan a makulaapanen ti panunot ko. Indaw-dawat ko idi nga dumteng ko man ni mama. Dumting ko man ni mama, wino dumting ko man dagiti adjective no, maati-pati kayat ni Reden nga mapasamag. Iti panunot ko kasin yung sumangpet ko man ni mama. Tapno isardingin min dito, tapno saan nga matuloy. Mabuti nga akmetin. Baka agbabawi ak tulaing kamautyanan na. Ang imidi agangay kasin yung maganganasak meten, magusgustuak meten, ter aramiden ni Reden. Ag kan na tilapayag kun, titenged kun kita. Kasla imbabawik meten. Ay saan ko mapailaing gayam? Saan ko mapailangas mang sangpet ni mama? Oh, Reden. Saan matlaengen nga ni Reden ti mangguston, ti mapaspasamak kasinyong. No di ket pati siyakon ket maiyan ano dakon iti sulisog. Nga syakpayen tinangikat iti blouse ko. Idita inserek ni Reden ti may nga ima na. Ket inigaman nan ti may nga mansanas ko. Kaya di piritin nan, di nakaparabaw iti mansanas ko, ad-adan tiganas ko kasinyo. Saan ko mapelangas magsangpit dagiti ading ko? Diyos ko, kastigayam tirik nana. Awang ko mati makaati pa kada kami. Awang ko mati mang disturbo kada kami. Reden. Hazel. Sa bagay kasinyong Jack agbabawi no anyaman ti mapasamak kada kami gaputay patpatig ko unay-unay ni Reden. Ken patcheck nga ipatpatig nakmet unay-unay ket dakkel ti panagtalek ko ken kuana. Nga anyaman nakarina ket tungpalen na. Isu nga inkeddeng kon ti panangitalek kon ti amin-amin ko ken kuana.
Diya ko napupuutan ti panangikat ni Redenti na nabatbati pa nga pagananay ko kasinyong. Gaputa kadigdigos ko kunak itay. Ginundawayanen ni Reden. Tibimatok itinagbaitan dagiti lupok asinyong. Gauray ko la punguten dagiti buok ni Reden gaputa. Jak amu jak may ladawan ti marikriknak kanay di nga gundaway. Kasla adda agkarkaraya makuryente iti bagik bayat ngagagkan na. Ay kinabab ti mabagbagik. Namin pinsanen nga naiyanudak iti sulisog kasinyo. Jakon jakpay di mapanunuten nga iti anyaman nga oras. Sumangped da mama wenno dagiti duwa nga adjek. Idita. Aguri ka. Apay, pinsarding mo. Samo ka din ang higday, chay. Diyan niya. Dagbusbusina di tarwar. Motor sa dayta. Ang imawamit tinam na maig nga. Sino nga di, chay? Ni, aguri ka, nagtatawag di sa cellphone ko. Hello? Hello, ma'am. Sino da ito eh? Ito delivery ti Shopee, ma'am. Order yung Shopee. Anya? Adag diti sagod balayo, ma'am. Diyos ko, Reden. Dito kayo magbusbusin nga nakamotor. Dito agi deliver ti order ko ti Shopee. Anya? Anya ka Ruden? Rumwarak. Yadaking ka. Diyak kayat. Diyak kayat nga. Isarding. Ituloy ta tiraramidin ta. Anya nga ti bagam. Diyak mo ka. Hello. Hello. Sir. Awanan kami ni Tibalay mi. Ay, imposible nga awan kayo, ma'am. Anya? Ay, mangmangig ko nga adagon uni, ma'am. Iti unig ti balayo. No asin naman dayta, ma'am. Ibili nyo latan ta isot mangawat. Ken COD ngamin daytoy. Adda mabayadan 308. Awan met ti tao iti balay mi. Ay, adda mangmangig ko, ma'am. Sa mangig ko adda agas asog. Anya? Awan. Awan tao. Ay, sa anak nga nagbidot, ma'am. Adda nangig ko agas asog diti batog mismo diti tawa diti sango ti balayo. Ajak amo basta adda agas asog nga babae, ma'am. Kinada agsan sanapsap a lalaki. Anya? Adda kami dito yung CR. Sir. Madila mabaling nagsubli ka madamdam malaeng? Yung ka palagi delivery di sa Bali? Ay, pasensyakan, ma'am. Maudi dito nga deliverak diti barangay yon. Diyak ti makasublin, ma'am. Isupay na gasolinak. Ay. Aguray ka nga, sir. Agsubli at kita balay mi. Uray ta asiday kak pailaeng. Makauray ka kadi? Sigurado ko nga awang ka iti balayo, ma'am. Dapat mangig ko nga tao, ma'am. Awan. Diyos ko. Anya nga ramitin na. Aguray ka. Sir, agsublikan to biit lang. Uri mga 10 minutes. Aguray aklatan, ma'am. Urayan kailatan. After 10 minutes. Sayang mo dito gasolinak. Nagsubliak to pailaeng. Sige nga sir. Anya nga ramitin ta. Aguray ka. Umakar tayo sa Bali nga silid. Intay iti silid iti likod. Iti silid nagiti ading ko. Madidito silid ko. Iti mismo nga sango ti balay ti ayan. Mangig na ta. Sige. Umakar ta nga rod. Diyos ko, paunay mo dito yung isturbo. Idi makaakar kami ni ti silid iti likod ti balay mi kasinyong nga sigurado ak
nga saan na mangeg dati agi-deliver ti order ko iti Shopee. Dito nga tuloy mi ti aramiden mi itay ken ni Reden. Tulitan. Gani ka, kulay ka. Abay. Ituloy mo dyan aramiden mi itay. Anya? Ti aramiden mi itay. Nabitin ka di. Sige. Ituloy mo. Sige. Anya deta? Istoryam samet deti napasamak keng kada kayo kasi nyo. Ay, saan lang aya? Kas di ko nakitay kasi nyo ket magusgustuak bet tender aramiden mi. Damok pay lahay nga mapadasan gaputawan pay nga rod tipadas ko kasi nyo. Ket namin pinsanan nga nakulaapan ti panunot ko. Ket nakaikideng akon nga ipaaykon ti kinabirhen ko iti lalaki nga ipatpateg ko unay-unay. Agtalekak met ket di ken kuana. Ken siguro panawen met ten tapno ada mapasamak mi. Ken no man nagbunga ti mapasamak mi. Nakasagana ka nun, suna. Nga, mang takder, tidayaw ko. Agyaman ak unay, Hazel. Agyaman ak ta. Pinatgamon tinabayag nga kitaw ko king ka. Kaya ulitek tagkariking ka. Di kanto pulos baybayan. Agyaman at metre den. Ipatpateg ka unay-unay. Ket sabi ko matatong palim dagiti nga karim. Ipatpateg ka met unay-unay, Hazel. Aray. Aray. Talaga nga birhen ka. Kunakmet king ka, imbagakmet king ka, awang pitipadas ko. At adamanin nga ipateg ka, Hazel. Itata, napaniknikak nga, siyak ti damo nga lalaki. Siyak ti kakaiso nga lalaki nga nakataging ko king ka. At adamanin nga ipateg ka, Hazel. Aray. Aray ko, Reden. Kalpasan ti amin kasinyong ket nagsangitak. Nagsangitak saan nga gaputa na sakit. Nasakit ti napasamak. Nasakit ti damo nga padas ko ang makinaig. No di ket nagsangitak. Gaputa. Kaslang babawi akmeten iti napasamak. Saan kang rumbeng agsangit, Hazel? Nagayayatan tang agpadpada ti napasamak. Angem no daman basol ko. Pakawanen na kuma. Kasano nga ruden mo? Itang naalam mo ti kayat mo. Lipatin nakto. Saan ka ngamin ngagpampanunot ti kasta? Napasamakin ti amin. Ket kasti ko nagitayking ka. Lalo man ita nga ipategkan. Lalo man itan nga ipatpateg kay tinapudno unay-unay. Itata na paniknikak. Nga birhen kang natagikwak, Hazel. Katawan di sa bali nga babae ti biyag ko no saan lang nga siksika. Mamati ka kuma. Saan ko na sinungbatan kasinyong tauren no agbabawi ak agpaisungim saanin na may babawi pa tinalpasin na napasamak. Nagamamo kami idi ken ni Reden iti maysa nga medical mission. Iso na ngamin ket miyembro iti fraternity dito Ilocanja. Ket
isuda tinang organize iti may nga medical mission kas may nga volunteer na panakmet naki-medical mission. Nga ti kangrunaan nga trabaho idi ket iti agala iti blood pressure. Nagbalin kami nga nasinged ken ni Reden idi ta kanain nga umay agpabipi kanya. Uri na amo na met nga normal ti blood pressure na. Ibaga na nga Hazel, Reden. Baki alaman ti blood pressure ko ket apay. Ket nagpabipi ka iti bigatin. Agpabipi ka man itang aldawin. Uwin ngim sa bali ti marikrik na kiti aldaw. Ket normal met ti blood pressure mo. Uwin ngim sa bali itan. Anya ka dito marikrik nam. Kasla nagpaspas nga ro ti pitik ti pusok. Alaman, pakialaman ti blood pressure ko. Nabandog ka lang siguro. Siguro. Diyan ka mo sayat mo lang no masigurado. Iso nga, pakialaman ti bipik. Ama ka tingar. Kahit mo samit lang maigamak ti takyag mo. Sikawat talaga nga pimaspas ti pitik ti pusok, Hazel. Normal met. Ha? Normal? Kasano nga normal kat nagpaspas ti pitik ti pusok? Api ko mga napaspas kitak man? Pulsuang ka man? Normal met. Napaspas ti pitik ti pusok. Anya? Api nga nakulam ti kasta. Napaspas nga rin ti panagpitik na para keng ka, Hazel. Ay, tilada ka. Sisayam lat oras ko. Si Kamit, nagpay sumiti ko na. Dutin, nakababain na makakita ka data. Nabayagin nga madmadlaw da. Kaya adot mga ibagbaga, nga agbagay ta. Saan mo nga ilabak? Saan mo nga ilibak, Hazel? Muray met digiti kakaduam nga nurse. Sigurado nga kastamit ti bagada. Awan ti bibiyang mo Umayag tumanggidag pa share di balayo. Armen ka, Hazel. Saan nga narigat nga ayaten ni Reden kasinyong tira problema kami ni Digat. Idi inaklon ko, amok idin nga nakapetisyon nga mapanjay Hawaii. Nga tilaing pagamakak idi tilaing pagbut nga amangan no mapantot Hawaiian. Tapos malipatan nakton. Kasta ti baga ti dumay eh. Dukano Hawaiano. Ano ti kunadan? Pilyo. Playboy kunada. Aglalo dagiti mapanpelaeng di Hawaii. Nga aglalo dagiti mapan Hawaii nga ada mabatyan na diti Pilipinas. Ito no ada di Hawaiian. Bay andan tumeten dagiti nabatyan da. Aging nga itay laeng kat dimteng ni Reden nga da napasamak mi kasin yung nariknak manen nga imirot dagiti arakop na kanya. Kat agar arasaas manen ni Reden nga saan ka madanagan? Nung managbunga ti napasamak ka data. Nakasagana nga mga ikalay sa king ka. Nagyamanak no kastari din. Nagyamanak met tinted mo nga talik kanyak, Hazel. I love you so much. I love you too, Reden. Ket itan, diyak agbabawi ti panang ipaay ko ti amin ko keng ka. Kaputa awan surok, awan kurang na ti ited ko nga panagtalik keng ka. Ket di mo ko makisayan ti panagtalik ko keng ka. Mangnamnama ka, Hazel. Awan to ti sabali nga ipateg ko iti agnanayon. No saan nga si ka? Mamati ka kuma. Naulit pa'y na minsan kasinyong tiinkam pa ng pagusto itirek nami. Ngay di may kadwa nga darasen ket saanen nga nasakit. Ad-adan nga nariknak tiimnas ken ganas kasinyo. Ad-adan ti panakaitayok ko iti ragsak. Iti dahi taway kadwa nga panagpapasmi iti ragsak.
Kaya di ta sa anak metlaengen nga madatngan, it dua bulan metlaengen nga jak agmens, ket napaniknikak nga masikugak, nagbunga, day di napasamak mi. Gaputa kalpasan, day di muna, ket may kadwa nga panagpapas mi, ket naulit-ulit metten kasinyo. Kung saan ko adagos ng baga kinireden, ti kasasaad ko kasinyong ta, kaslang maamakak idi nga ibagak ka masikugak, ket baka liklikan nakton, baka adaywan nakton, baka lipaten nakton. Talo abulan idi ni di ibagak, ket apay ngay talay ngayon bagam. Talo abulan ton kunam. Taapay, no talo abulanin, narigat ka din nga maparegreg. Ha? Takayat mo ka din nga maregreg. Saan Reden? Over my dead body. Diyak kayat. Kita apay nga kasati ko nam. Sorry. Ti pagarup ko kami nitigit. Mamam nga masikuga kit ibagam nga paregreg ko. Api nga minga kasat panunutim. Api ko mga paregreg ko. Amang ano di mo kayat nga masikugan na, sakbay ka nga makapansan siya Hawaii. Kayat ko pa'y kidi Kayat ko nga adabungan ti ayan ayat ta. Tapno no, adda nga, adda rason kung itong agsubli. Na umay kanto ikalaysa. Na umay kayo to alain nga agina. Alain kayo to sa Hawaii. Pas pakawanin na kredin. It's okay, mawatan ka. Ala, kasi ko nak, saan ka madanagan? Di ka madbaybayan kit. Pagyaman na kredin. Awan ti rumpi nga pagsangitam. Tilayam. Kasano nga ro din no, makapankan ton sa Hawaii. Baka no baybayan na kami ton nga gina. Saan kang madanagan? Among nga dumteng ti papanaw ko, Hazel. Ngayon nag-Hawaii. Nakalpasan ti manu nga tawen nga dagi jacket umay kanto ni kasar. Sabi ko maata di kanto agbaliw. Saan? Sabi ko mata din to agbaliw ti direksyon ti pitik ti pusum Reden. Sabi ko mata din to may bawing iti sa bali ti panagayat mo. Ape ko mga may bawing ko ti sa bali. Kasti ko awan ti pagdanagam. Mamati ka kuma. Nagkarimanen ni Reden kasinyong kat kasla din napupuutan ti panaglabas ti aldaw ken bulan. Agingga nga impasngay kon ni Ashley, ni baby Ashley, nga anak mi ken ni Reden. Saan pa nga nakapanidi ni Reden iti Hawaii ket kastaunay ti ragsak mi. Kahit kukuman nga agkasar kami ngem saan met mabalin. Nakapetition nga di suna. Nyalat danag mo na ya. Ikasar kan to. Saan pa lang nga ita? Tano no ikalay sa kaitan. Mga jak tumakapan sa Hawaii. Oh. Naranranyag mo't laing ti agur-uri nga masakbayan ti anak ta sa Hawaii, Hazel. So nga aganos talaeng. Sige. Basta agtali ka king ka, Reden. Uwin ko nakman. Nasuruke na may sa atawen ni baby Ashley, idi taagpakadan ni Reden kasinyong kasla mabriat ti barukong ko idi no pa ininamnamak nga dumteng dahi nga panawen ng kasla jakmet kayat nga palubusanin. Nangruna idi taada kami niti airport ket maudin nga panagpakada ni Reden kada kami nga agina. Saan ka kuman ngagsangit? Nakamangmangit ka nga talaga. Kung magsangit ka, maibuyog ak laing king ka, Hazel. Panunutem, dahito yan tinurure tayo nga gundaway, saan ka di? Nasasaya at metla tibiyag tayo no makapantay iti Hawaii. Agsubli akto. Umay kayo alain ka ni Ashley. Angim, laglagi pa yung Reden nga, tilubong kitnap no iti sulisog. Saan mo ngamin nga pampanunutin dahita Angim, jakmet baliklikan nga di panunutin Reden. Ado ti sulisog iti Hawaii. Ken adumit ti sulisog diti lugar tayo. Ado ti sulisog iti aglawlaw. Ket kasanan no? Ada ka din naksay iti panagtalik mo kanyak. Ada ka din naksay iti pamatig mo kanyak.
Adda ka din na aramidak nga madiking ka. Tapno maksayan ti panagayat ken panagtalek mo kanyak, Hazel. Awan mit kit di. Gaputa buong buo pay laing ti pamatek ken panagtalek ko ken kariden. Ken din to pulos maksayan basta awan laki ti mading aramidem. Pangaasim, di kanto ko mapasulisog sa Haway. Di kanto ko maagarami di pakasaktak. Saan to ko ururayan ka. Ururayan na. Agururay kami nga ginaking kariden. Ururayan da ka. Nagkarimanen ni Reden kasinyong ket pinanawan na kami nga ruden. Ket nabati kami nga agina nga mangururay keng kuhana iti panagsubli na. Sana pulos nagsarday ti komunikasyon mi ken ni Reden kasinyong kanayon ti tawag, panagsarita mi, panag-video call mi. Makita mi isuna bayat ngagsarsarita kami. Makita na met ti anak mi. Masiputan na ti panagdakkel ni Ashley. Saan met lata nga naliklikan dagiti lalaki nga nagduyos kanyak kasinyong idita naamwanda nga adda iti Hawaii ti ama ti anak ko ket pagarob damit ten ket single mama. Ti amuda nga taket kaslak-lak iti single mom. Nganuray no ibagak kadakwada nga saan kami nga nagsina iti ama ti anak ko nga adda di Hawaii nga iruray mi laeng ti panagsubli na nga umay na panangala kada kami. Angin kasla di damit mamati. Ituloy damit lata ti mangarim kanyak. Uray no bastedek ida. Kas dati may nga katrabahuak nga may nga nurse nga natatayngan nga imsyak. Kas lang idinaamuan na nga napanhawayan ni Reden, ginundawayan na maten. Kat gaputa ka na yung isuna ti kaduwag iti duty, iti shift mi. Ado dagiti may baga nga baka ka no ma-develop tirik nami. Adot may bagbaga nga baka di ka no agsublin ni Reden. Baka danto ka no sa bali nga babae nga pangisukatan na kanya. Nakulit ni Lito. O rinubas tedek, ituloy na lata ti agarem. Dapat di gundaway nga tumawag kanyak, no kasta nga amuna nga alalae kung titurog ko. Nga sulsulisugan na. Di ka di mailiw? Hazel? Anya, tila pagbangam nito. Kit mailiwak ka ni Reden. Kit kasano nga ron, kit saan nga agsubli ni Redenen? Anya, tila pagbagam. May sama, di ka pagpagunyan di ospital, nakasta ka. Panunutem ngamin, Kan awatem ti kinapud nun, Hazel. Awanin. Pinanawan na kayo ni Reden. Agsubli pa'y ni Reden, Lito. Tapno ammom, nagkarikan niya. Namati ka ba't? Ammom, dagita lalaki, aglalaw dagiti Hawaiano. Makapanda di Hawaii, awanin. Lipatin da kan. Nagpipintas sa jay. Bueno saan? Into no agsubli dito, sumapol to ati balasang. Sumapol to ti awan anak na. Dagtan na ka man si Galito. Saan mo man nga perperjen ti panagkadwata awan ti babain mo Apo aya, mamati ka kanyak. Gusto ni Lito kunam to kanyak, inton mapasamak ti amin. Oy, sa iro, sardingan na kon. Uren man niya ti bagbagam, ken araramidem, di kan to agbalaygi nga mang sa iro, ken mang demonyo iti panunot ken riknak. Sayang lang ti pintas mo, Hazel. Awanin, di nakasublyanan na hindi diyang Hawaianon. Ay na, jak to patsyan nga maaramid ni Reden iti mangisukat kanyak. Agtalay ka king kuana. Ken jak to met aramidin ti magrelasyon iti sa bali nga lalaki. Aglalo king ka. Aging ka nga buo pay ti panagayat ken panagtalek ko ken kuana. Jak to pulos aramidin dayta. Tandaanam dayta Lito. Ginon ko na kasinyong ken Lito. Kasla masurunak nga talaga ken kuana. Nulang jak la mabain nga baka pinagsaw-saw aki di agkakadakis ko man. Nga di malamlamot ti aso. Ibaga pa nga di nag-ipadpada ka di do mga babae dita nga alis to dalay nga masuliso. Sa bali ak kadakwada.
Ado pwede kiti mangawis kanyak nga makigimik, sa anak ka sumursurot. Aglalo no ti mapandama agiinom, dahil talaunay ti likliklikak, aglalo ket adda anak kon. Ken amok no makainom no adda inom iti arak ket posible nga masulisog ti panunot, masulisog ti rikna. Tati arak ket maysa nga mangsungsong iti tao no adda kingkuanan ti espiritu ti arak saan kadi. Nagtalinaed nga rod ti kinapudnok kini Reden kasin yung namnamaikmet kakastamet ti raramiden na sa Hawaii. Di napupuutan ti panaglabas ti aldaw bulan ken tawen kasin yung agingga nga dimtengen ti paset ti biyagmi nga agina nga tungpalenen ni Reden ti karina kada kami. Kas taunay ti bangar ko idi ta ibagana nga agawi den ket maangayen mapasamaken ti panangikasar na kanya. Nga iti panagsublinan tot Hawaii ket ilakad nan tumeten ti papelmi nga agina. Matungpalen dagiti karin-karina, matungpalen dagiti karin-karimi iti tunggal maysa. Anya ita manglito. Agsublin ni Reden tapno ikasarnak. Alain na kami ton nga agina. Anya di bagbagam idi nga insukat na ko nito sa Bali. Iso nga sika, baglaing ita, jak nagpasulisog keng ka, jak pulos mamatmati keng kan. Adda akon, Hazel. Adda akon, nagsubli akon tapno matungpal ko, dagiti karik kada kayo. Hazel. And then, agyaman na kiti Diyos na nauray da kan. Mariknak manin ti irot ti arakop mo, ken maarakop da ka manin. Maepanin ti pa nakailiw mi king ka. Ti iliw mo ka da kami. Wena, nanda ni talo atawen, Hazel. Nga di pulos nagbaliw ti panagayat ko king ka. Kinitiag na nayon, ket agtali na ito tinapod nga mapamatay ko king ka. Kada kayo iti anak ta. Kasta ak metre den. Ure kasano ti kinabilig na ti sulisog. Ure anya ti mapaspasamak. Saan do nga maksayan ti panagayat ko king ka. Ti panagtalik ko king ka. Ti respeto king ka. Saksik ti langit ket sikan tulaing ti patig ko Reden. Nagrinuk at kami kini Reden kasin yung ket insaruno na met nga narakop ni Ashley. Naginiliw dagiti agamak ket nagarubos dagiti luwak iti makitak dagiti agamak. Nakabang-aran ti riknak. Makitkita ko ni tinaragsak a pamilyami. Ang damit pelagayam di kiti mapagtalka na lalaki ko na. Saan nga pudno di kiti bagbagada nga no. At nabanin di Hawaii. Lipaten dati babain. Yung baglaingin ta saan nga kasjay ni Reden. Nakagasgasatak ta ni Reden ti nangipayak ti amin ko. Ti panagayat ko. Idi maikan kami ni ti gundaway kasin yung kini Reden. Tapno makapag-iniliw kami. Mariknak manen dagiti nairot nga arakop na kanya. Mariknak manen dagiti nakabarbara nga bibig. Ken bagina. Ket idi taadan gundaway mi nga maipepan tinabayagan nga panakailiw mi titunggal may sakada kami. Imbulos min ti sumsumged arik nami kasin nyo. Sumsumged arik nami kunak ta iso tinangaron ti gumilgil ayab nga ayat. Nga iso tinangitayok kada kami ti awan patingga nga ragsak. Hazel. Biyag ko. Sulit ti panaguray ko. Sulit na sulit.
Sika nga talaga ti biyag ko. Nga kompleto laing ti biyag ko no adda ka. Nga adda kayo iti anak ta. Uray siya kreden. Sulit met ti panaguray ko. Sika met ti biyag ko. Kurang ni Ashley no isulaing ti aday ti dennak. Masapol nga kompleto tayo. Masapol nga buo tayo. Talaga. Isong nga ron nga nagawid agta ikasarkan. Agkalay satan Hazel. Kalpasan na kat kadwa kayo iti anak tayo. Ito sumaruno nga panagsublik. Alain kayo ito. Nagyaman na krede. Nagyaman na. Nagtulagan mi nga ruden ti panagkasarmi, panagkalay sami kasinyong. Kat dumteng, imbaga na nga dumteng kano ni mama na, tapno no atendaran na ti kasarmi. Excited akmet nga mamit ni mother na. Kaya't kano ni mama na nga agawid kaya't na kano nga personal nga masaksihan ti panagkalay sami, kaya't nakamamam mo, kaya't kastamit na, kaya't namamam mo ti partidos ko. Kaya't iti nagsarsarita kami iti cellphone, bayat iti kaadda ni Reden, kan sakbay iti sasangpet ni mama na, nasayaat ni mama na, nasingpet kanyak. Nga nagalisto nga nagsininged kami. Nga idi ko ket tita palat awag ko ngayon ko na. Mama ti awag mo kanya kon. Yan tangay ket agkasar kay ton iti anak ko. Mama ko namlatan. Tapno anak ko nakmet kengkan. Sige mama. Naisagana nga naimbag ti kasarmi kini Reden kasinyong no pay civil laeng gaputa iti mayor nga nagkasar kami. Ngem eng grande ti reception. Nga kangrunan nga naggastos ket ti pamilya ni Reden. Ado tinanganak kada kami nga mostly kakabagyan da Reden. Adda pay balbalik bayan. Ado tinaawis nga bisita. Tumrem dagiti luwak kasinyong bayat iti seremonya ti kasar. Nalaos ti ragsak ko. Pinetpetak ti ima ni Reden. Kabayatan nga rinugyanen ni mayor ti seremonya. Nagarubos dagiti luwak. Nagarubosen dagiti luwak kasinyong. Agyaman na. Thank you. Thank you, Reden. Dito yan nga, namimpinsan nga nabang-aran ti riknak. Taikasar na kon ti lalaki nga ipatpateg ko. Ket kunan ni Apo Mayor, tapno kano maadang kami iti naimbalegyan nga relasyon iti asawak. Nasken kano nga addaan kami, wenno adda kada kami iti limang nga elemento. Iti ayat, wenno limang nga elemento iti agasawa. Umuna launay ket ti ayat wenno love. Ket patsek nga adda kada kami dayta nga agasawa. Patsek nga napudno ti panagayat mi ti tunggal maysa. May kadwa ko na ti mayor respeto. Ket patsek nga damit kada kami dayta. May katlo ket ti talek wenno trust. Patsek met nga adda kada kami dayta kasinyong tabuong buo ti panagtalek ko iti asawa, gastamit keng kuana kanya. May kapat ket ti komunikasyon, ket patsek nga addamit kada kami dayta, tano adda dumteng nga problema ket pagsaritaan mi met. Kangronaan ti amin, may kalima, ngem kapapatgan nga elemento, iti agasawa, iti naimbalegyan nga relasyon ti agasawa, ket ni God, wano ni Apo Diyos. Nga saan mi kanong aliplipatan ti Diyos, nga ti Diyos ti adda iti sentro iti relasyon mi nga agasawa, iti pamilyami. Dahita ti kangrunaan nga adalata kada kami iti asawa ket patsek, nga dahita ket addamit kada kami. Idinalpasen ti kasar kasinyong nakapagpirma kami, kadigiti rumbeng nga pirmaan,
Kasla ijay pala yung sisingpin kanya nga siya kon ket misis ni Reden. Nga iti nga dumteng to ti panawen nga da kami nga agina ket makadanon kami tumeten sa Jahaway. Nga ijay minto nga ituloy ti binangon mi nga pamilya ken ni Reden ket ijay minto nga ituloy nga padakkelen ti pamilyami nga naragsak. Sakbay nga mapan kami iti reception kasinyo ket naawis kami nga picture taking. Kadwami ni Mayor, kadwami ni mamang ko, di kapsat ko, kadwami ni mama ni Reden, ken iti partidos na, ken iti daddu mga sponsors wenno ninong ninang. Ay, sangkay pala nga go awid wen intay pa di di balay. Adda na isagana nga makan. Ala, paspasan di picture nga rod. Reden. Hazel. Ay, sige mama. Apa Mayor, makipicture ka pa ilaeng. Ay, wala ma'am. Isardeng ti kasal. Isardeng yung ti kasal. Anya? Sino dayta? Reden, sino dayta? Isardeng yung ti kasal. Isardeng nyo. Ay. Apianta ka dito isang babae. Ma'am. Apianta ka dito ay. Ma'am, isardeng nyo kung matikasar. Taapi ko mga isardeng ti kasar kat nalpas ti kasaren. Anya? Saan ka mabalin? Reden, mama, sino isuna? Kinapi ka paspasardengin ng tinalpasin na kasar. Misis, sino dayta? Sino ka kadimis? Kinapi nga paspasardengin ti kasar. Mayor. Sakti rumbeng ng mga ikasar ni Reden. Saan nga dayta nga babae? Gaputa. Imun una nga sakti na pututan na. Anya, Reden. Mama, pala lang mga babae. Di ba't binayadang ka na niya? Di ba't nagtulagtan? Nga saan ka mga riribukin? Inikang ka nagtulagtan. Inikang ka iti gatad nga mas apple mo tapno no saan ka mga riribok? Mama, Reden, sakti makamo ka dayto. Reden, anya dayto yung mapaspasamak. Bisis, ayusin nyo dayta. Saan kayo nag-iskandalo dito eh? Sir, Mayor, pasensya kan. Babae, si ka nga babae. May kamatiman, rumorta. Saan nga mapalhin, ma'am? Saan nga mapalhin? Siyak ti rumbing ay kasar ni Reden. Siyak. May katoy, rumorta. Mangibabain ka nga babae. Urek la naawanan ganas idin kasinyong nga tumuloy pa iti reception ti kasarmi kini Reden kalpasan da iti nga eskandalo nga napasamak iti munisipyo. Ado nga sa ludsod ti nagtartaray ti panunot ko saan ko nga sinardingan ni Reden aging nga di masungbatan dagiti nga sa ludsod. Pinalutpot ko isuna. Idi makibiyang ni mama na, mama please, kahit kung da kami laing kin Reden ti agsarita, kahit kung nilaing Reden ti mangipod no kanyak ti amin ilawlawag na noan niya tinapasamak. Pinatganmet ti katugangak, nadikid daw kung da kami laing kin Reden ti agsarita. Ket dito yan nga nagpudno ni Reden kasinyong ibagak nga istorya na amin, ibaga na amin awan surok awan kurang na. Kadagsang sangit bayat nga isistoryaen na tinapasamak. Nga segun ken kuana kasinyong idi kano pay laeng sakbay kami nga nagamam mo. Bueno, saan kami pengagamam mo idi ket adan mapaspasamag da iti katulong da nga babae. Ikadkadwa da nga babae. Nga iso tinasikugan na sakbay nga nagpahaway.
inamin kanyak ni Reden nga idi ta inaklod ko isunan ket sinardingan na meten ti katulong daw no kadkaduada. Angin gaputa saan ko idi nga pinatpatgan ti kiddaw na nga ipaay ko ti amin ko ti kinababae keng kuana ket adda kano dagiti gundaway nga masulisog isuna ket sagiden na ti kadkaduada kakasukat na ket ikan na ti kwarta. Ket idi ta naamuan na nga masikog diti kadkaduada. Pinilit nakmet idin nga da mapasamag mi. Tapno gayam masikugan nakmet. Ta di na kayat nga ti pagtungpalan na ket ti kadkaduada. Nga halos ilaklako lang ti bagina. Idi maamuan ni mama ni Reden. Ni mama ni Reden mismo't nangaramid ti pabuspusan tapno saanin nga agsasao ti kadkaduada nga nasikugan ni Reden. Inikanda kano iti kwarta. Tapno umadayo. Tapno saan na mangriribok. Na nagpakpakaasi kano ni Reden kay ni mama na nga ayusin na tinapasamak. Ayusin na ti problema. Ta di na kayat nga maiasawa iso na iti kadkadwa nga kasi ti kinatao na nga ilaklako na ti bagina. Babae nga lalakaen. Idinto nga siya nga idi mapaneknekan na nga virgin birhenak nga natagikuana ket syakti kayat na nga ikasar. Inaramid da nga agina ti amin a pamuspusan tapno no. Mayadayo day nga babae ngem. Idi ka no maamuan di babae nga dimteng dagiti agina. Dimteng ni Reden ket kas lang dumawat ka no manen de babae iti kwarta. Angem saanen nga pinatgan ni mama ni Reden ket dituyen nga nagiskandalo. Day di buong nga panagtalek ko kini Reden namin pinsan nga nawas. Saan lang nga naksayan no diket napukaw namin pinsan. Kunak idi nga buong ti panagtalek ko keng kuana ngem kalpasan ti amin, kalpasan ti naduktalak, kalpasan ti impudno na kanya ket kasladya ko nagtalek pa keng kuana. Awan tinaangay nga honeymoon mi kasinyo. Jak pulos pinagpagunyan ni Reden kalpasan ti kasarmi. Ni mama na ti agpakpakaasi kanya. Ala anak ko. Pakawanin ko man ni Reden. Ay nasulisog la iti anak ko. Ngem kas makita met sikat ting kasar na, sikat intong pal na. Gaputa sikat ipatpateg na, among matindi kita lalaki. Ay na, kastamot day di amana. Kastamot palikero da kita. Angem tinasisita, sikat ipatpateg na. No man nasikugan na day di kadkadwami. Akit, saan namat nga inayat? Tasikang orte ayatin na. Pasensya kayo mamang. Hindi ko mapailayan ng pudno na kanya. Baka nalaglagan ko ang iso na mismo tinagipudno kanya. Saan nga kasjay tipan nakadoktal ko. Iso pa alakit nalpasin, napasamak ti amin eh. Oh, panunutem, deta anak yo. Panunutem, ti pamilyayo. Oh, amin nga tawag bidot. Patsin, siyak ti patsin anak ko. Amin nga lalaki, at amin aramid na kita. At nasisita, agbababawi ni Redenen. Kat saan ang tuulitinin? Iso nga pakawanim kuman. Pasensya, ayun mamangin. Kas na nagrigat. Nagtalekak nga buong-buking kuana. Ala, maawatan ka anak ko.
Angim ikam kumat gundaway na. Ay na. Ipagpagapuyo kin iti apo ko. Ipagpagapuyo kin ni Ashley. Pagpanpanunutak pa'y mama. Nasakit tinaramid na. Nasakit tinapasamak. Alam, maawatan ka. Ala, panunutan nga nalaing basta ipagpagapuyo kini Ashley. Kasi niyong nagsubli nga roden dagiti agina di Hawaii. Madama ka nun, ilaklakad da iti papel ko. Papel mi nga agina. Angim kasla naawanan na kunti ganas pa'y. Kasla jakmet ten kaya ti mapani di Hawaii kasi niyo. Uray no adot mangibagbaga kanyak nga sayang. Kasla ko la kinugtaran ti gasat ko no kasat aramidek. Ape ngamin nga jak kano pakawanen. Angim nalakada lang nga isa nalakada lang nga ibaga ti kasta kasi awan da iti sitwasyon ko. Nga kinmay sa pampanunutik adamay sa nga ubing nga putot na. Adamay sa nga ubing nga putot na. Nagsagsagaba. Nga napaidaman iti ama. Adamay sa nga ubing nga putot na. Nga gumawgawawamit nga makarik na iti panang taripato ti ama na. Di kad kasla may sa akon nga kakunsabo. Kasla akla may sa nga kakunsabo ni Reden. No da kami, no agdenden na kami to ni Hawaii. Nga amok, nga adamay sa nga agina, nga agsagsagaba. Adamay sa nga agina nga pinanawan na dito'y Pilipinas. Palakadan dakman kasin, pangaasiyo, tamnulumag antiriknak. Iti agdama, al-allukoyen pelaing ni Reden tiriknak, tapno no manugutak. Nga awatek maninisuna, ituloy mi, tibi, papan mi sa jay Hawaii, kani Ashley. Rumbeng kadi kasi nyong ngalipati kong ti amin, nga panunotek ti masakbayan ti anak ko. Uri no amok nga da sabali nga ubing ngagsagsagaba. Nga mapaidaman iti ayat ken suporta ti maysa nga ama. Sa anak to nga tagbabawi, naragsakak to nga ta. Wenno agtalin na ed kamilatan nga aginado ti Pilipinas, ket ikarigaataklatan nga isakad ti panagbiag ti anak ko, nga saan nga mang namnamay ti suporta ni Reden. Nga no adaman, akit di pagyamanan niya. Anya ti aramidek kasinyong balakadan dakman, tulungan dakman pangaasiyo. Iyon akong tiagyaman, kadagiti makaitit ti balakad kanyak. Ay, nagrigat man aya. Nga ti nalaus unay nga ragsak ko, idi kaaldawan ti kalaysami. Kelaat nga nagbalin nga liday. Kalpasan nga naduktalak, tinalimid, nga napalabas ni Reden. Agyaman agmet keng kakasin ti anos mga nangornos ng ibasa kinang drama, ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Nasapay kuma, damit na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak nga nakangeg ken nagbuya, aglalo, kadagiti addaan iti kaayan-ayat, nga adda iti adayo. O balaag kada kayo Saan nga basta-basta agtalek. Tauray no kasanot kasamit dagiti balikas dagiti kaayan-ayat yu. Uray no kasano ti kaado dagiti karida. Malay nyo at dagayam nalibed nga naglabas na. Saan nga iti amin, saan nga iso amin, saan ko nga met nga saan ko met nga ising single out dagiti Hawaiano saan lang Hawaiano already digiti adta na dumado mga pagilyan ilay magbagak nagrigat itan ti agtalek saan ka di
More power to your program kasinyong. Sabi ko tagtultuloy ti kasto nga programa yung tapno na dupay ti matulungan yung agproblema kas kanya. Ito'y nga rod agproblema Hazel iti Sarat, Ilocos Norte. Thank you so much Hazel. Ti panangiburay mo kada kami. Talaga nga biglang nawala yung saya. Kala at nga napukaw ti ragsak. Kaday nga aldaw ti kalay sayo. Tati kunam nga awampayan na angay nga honeymoon. Saan nga pilitin? Reden, saan nga pilitin talagang nga kayat? Tanong, pilitin na. Jack tumit na naragsak. Naragsak ka kadi? Nga kanaig na? Nga saan na ka naragsak? Sabi ka, api kami nga saan ka naragsak? Baka wanin na kaminin Si kadipat pateg ko. Nalakam lang sa utkas ta. Kaya't mo nga kanaig ta? Nga bayat nga kakanaig ta? Mapanpanunot ko nga ada kinanaig mo nga sa bali idi. Mapanpanunot ko na bayat nga da relasyon ta idi. Idi kagkadwayo. Karkaradapim gayam. Bayat nga. Sige, bayat nga gangganas ka. Aggangganas ta. Adda agina ng agsagsagaba. Adda putot mo iti sa bali. Agsagsagaba reden. Adda putot mo iti sa bali nga gumaw-gawawa. Iti panagayat mo. Iti suportam. Naragsak ka di? Muras ito na nga rin sa anin. Resyak na walang ganasin. Alright mga kasin, talaga nga nagkasang madayta na ya. Kaaldawan. Tanda kayo ngamin, api ngamin nga dikit, diyak man na mo, dikit ang lalaki.